Khasiat daun jambu biji Dikutip dari jurnal of Cosmetic Dermatology 2019 Daun ini kaya akan senyawa tanin yang bersifat antisebum atau mengurangi minyak alami kulit kepala Jadi buat kalian yang memiliki rambut lepek serta berminyak Direkomendasikan untuk mencoba dengan air dari daun jambu biji ini karena kandungan tanin di dalamnya yang bersifat astringen yang bersifat mengendalikan kadar minyak pada kulit kepala Anda. Selain itu, tanin juga mampu menekan lipid atau lapisan lemak tipis pada permukaan kulit kepala. Hal itulah yang membuat daun jambu biji ini berpotensi mengurangi lepek serta minyak pada kepala Anda. Selain itu, vitamin B juga yang terkandung di dalamnya dapat menjaga kadar air pada helai rambut oleh karena itu, batang rambut pun tetap ber terhidrasi dan rambut kering pun berkurang. Bukan hanya itu, teman-teman, ada juga vitamin C yang berperan sebagai asam amino yang sangat penting sehingga dapat menyusun bahan dasar rambut, yaitu keratin, teman-teman. Dan caranya pun sangat simpel. Kalian bisa memblender 5 lembar daun jambu biji, kemudian airnya disaring lalu diaplikasikan kepada bagian rambut. Diamkan beberapa menit setelah itu dibilas dan kalian bisa memakai sampo yang seperti biasa kalian pakai. Oke, itu dia caranya teman-teman. Tolong bantu subscribe, like, komen, aktifkan juga lonceng notifikasinya ya. Terima kasih, bye-bye.